Thaum lub sij hawm uas nyob rau saum yaj ceeb, Maum Nyaj Lwj thiab tej neeg ntiaj teb sawv daws tab tom ua lub neej nyob, tu tsiaj tu txhu, ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus los cawm txoj sia, khwv nyiaj khwv txiaj los cawm lub neej nyob vam ntws. Tiam sis tib lub sij hawm ntawd nyob rau sab dab teb ntuj tsiag teb tsaus, lub neej lwj siab kev kub ntxhov, lub neej tib kev txom nyem quaj ntsuag, nyob ntuj tsiag teb tsaus los yeej ntxhov quav niab. Ces thaum ntawd txawm muaj ob tug kwv tij kwv npawg nyob rau sab dab tuag teb, lub neej tsaus ntuj ntawd. Ob tug no yog txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog ob tug tub qhe, ib tug hu ua Zeej Xob, ho ib tug hu ua Zeej Yim no. Zeej Yim yog ib tug tub qhe nyob rau hauv sab ntuj dab tuag teb no los tau ntau txhiab xyoo. Thaum txhiv keeb chiv thawj, nws kuj yog ib tug ntsuj plig uas rog xa puag saum yaj ceeb los mus rau txim nyob rau hauv dab tuag teb no xwb thiab. Vim ntau tiam dhau los, Zeej Yim ua neeg nyob rau saum yaj ceeb. Zeej Yim thiab nws tus muam nkawd yog ob tug me nyuam ntsuag xwb. Zeej Yim nws rau siab ntso mus txiav taws los muag, txawm rau qhov kom tau nyiaj los pauv txhuv pauv mov rau nws thiab nws tus muam nkawd tau noj. Tiam sis muaj ib hnub, txawm muaj ib pab hluas, pab no niam txiv puav leej yog neeg muaj nyiaj, los ntawm kev ua lag ua luam tsis ncaj ncees, kev sau se thiab haub ntxias lwm tus. Ces lawv pab hluas no txawm tso lub fwv tsam thaum Zeej Yim tsis nyob, lawv thiaj li tau tuaj ua phem rau Zeej Yim tus muam, ua tej yam tsis zoo, muab yuam ua dev ua npua tom qab tag, ces lawv txawm muab Zeej Yim tus muam tua pov tseg lawm. Thaum Zeej Yim mus txiav taws rov qab los txog, nws chim siab heev, nws thiaj li nqa nws rab taus thiab txiav txim siab mus raws muab lawv cov tib neeg phem uas ua phem rau Zeej Yim tus muam ntawd tua tuag tag nrho. Tiam sis vim yog tshuav lawv niam lawv txiv nyob zoo nom zoo tswv, ua neeg muaj nyiaj, ces lawv thiaj li txhib neeg tuaj muab Zeej Yim caum tua. Txog qhov kawg Zeej Yim thiaj li poob pob tsuas tuag lawm. Vim yog li ntawd Zeej Yim thiaj li raug xa los raug txim nyob rau hauv dab tuag teb. Tiam sis vim yog Zeej Yim nws txoj kev chim siab nyob rau saum yaj no, ua rau nws tus ntsuj plig uas los raug txim nyob rau hauv dab tuag teb no khov khwb kho thiab tawm tsam yeej cov tub rog uas los muab nws raug txim los nkaug nws los caum tua nws, los muab nws pov rau qhov cub, rau yias tooj yias hlau, los Zeej Yim yeej tuaj yeem tawm tsam, ua rau cov ntsuj plig uas yog cov tub rog rau txim rau cov neeg txim no, los sis yog cov tub ceev xwm nyob rau dab tuag teb no, twb haj tseem kov tsis mus Zeej Yim qus qees thiab. Yuav tsum yog peb plaub leeg mas thiaj li yuav los ntes thiab txhom tau Zeej Yim xwb. Tiam sis thaum txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog xeem Teev, nws pom hais tias Zeej Yim yog ib tug ntsuj duab ntsuj plig uas heev kawg nkaus li, nws thiaj li tau hais rau Zeej Yim hais tias cia Zeej Yim los ua hauj lwm rau nws, los ua nws cov tub rog ua nws cov tub qhe nrog nws nyob rau dab tuag teb no, Zeej Yim yuav tsis raug txim. Ces txij thaum ntawd los Zeej Yim thiaj li rais ua ib tug tub rog nyob rau dab tuag teb los tau 3000 xyoo. Tiam sis txawm Zeej Yim yuav nyob hauv dab tuag teb no los tau 3000 xyoo, los nws txoj hauj lwm yeej tsuas yog txoj hauj lwm ntaus ntaj ntaus riam, ntaus hmuv, tsis tau tawm mus qhov twg, los nws yeej ua siab ntev nyob los txog tav no. Tiam sis lub sij hawm 3000 xyoo ntawd Zeej Yim kuj muaj ib tug phooj ywg hu ua Zeej Xob thiab. Zeej Xob yog ib tug tub qhe npaj nqaij npaj hmo rau cov tub rog uas mus rau txim rau cov neeg txim nyob rau hauv dab tuag teb no tau noj. Tom qab lawv noj tag los tej hauj lwm txhua tsav txhua yam uas seem ntawd yuav tsum yog Zeej Xob ua tus saib xyuas xwb. Vim yog li no thiaj li ua rau cov tub rog ntawd uas saib tsis taus Zeej Xob, lawv thuam thiab lawv thab Zeej Xob zoo yam li ib tug nyuam yaus xwb. Muaj qee zaus lawv ua phem rau Zeej Xob, tiam sis Zeej Yim yog tus los pab tiv thaiv thiab ntiab cov neeg cov tub rog phem ntawd rov qab tag. Vim yog lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li cas tau rau Zeej Yim. Tiam sis txawm li ntawd los vim nkawd yog phooj ywg, ces lawv sawv daws thiaj li tsis huab hwm Zeej Yim. Ces nyob los muaj ib hnub, Zeej Xob nws thiaj li nrhiav tau ib lub tswv yim. Tom qab uas tus txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog xeem Teev tau nyiag kev tawm hauv ntuj tsiag teb tsaus no mus rau saum yaj, tiam sis raug Maum Nyaj Lwj xa rov qab los kaw nyob rau hauv dab tuag teb no, ces Zeej Xob thiaj li mam xav tawm lub tswv yim hais tias ua ciav nkawd ob kwv tij kwv npawg ho tsis tawm mus thiab. Vim nyob rau dab tuag teb no nkawd tsis tau ua tus loj, nkawd tsuas yog raug caij tsuj thiab ua saib tsis taus nkaus xwb. Ces Zeej Xob thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, nkawd ob leeg raug txim nyob rau hauv dab tuag teb no los tau ntev lawm. Txawm nkawd yuav tsis yog cov neeg txim los nkawd yeej nyob zoo yam li cov neeg txim xwb. Raug ua qhev khwv npaum li cas los nkawd lub neej yeej tsis tau pom ntuj kaj, tsis tau nrog luag muaj lub suab luag ib zaug li. Yog li ntawd hnub uas nkawd yuav tawm ntawm thaj chaw no mus los txog lawm. Zeej Xob txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim yog ib tug neeg ntaus ntaj ntaus riam, ntaus cuab yeej koos mom hlau khaub ncaws hlau. Zeej Yim thiaj li paub hais tias yam cuab yeej twg yam hlau twg yog yam uas khov dua ntais. Yog li kom Zeej Yim cia li muab yam ntawd coj los ntaus ua cuab yeej rau nkawd. Txawm hais tias tam sim no lub rooj ntug nyob rau hauv dab tuag teb no ces kaw lawm los nkawd mus rau pem qhov chaw ua faib ntsuj plig zoo ntsuj plig phem es yuav xa rau tub tuag teb thiab yuav xa rau ntuj ceeb tsheej, nkawd mam li tawm tsoo lub rooj vag pem tawm mus xwb. Yog thaum nkawd muaj cov cuab yeej uas zoo dua ntais lawm. Thaum no Zeej Yim nws kuj ua chim xyav. Zeej Yim hais rau Zeej Xob hais tias yeej yog, lawv yeej ua saib tsis taus wb, lawv yeej tsis pub kom wb tau nce qib lub neej muaj kev vam meej li. Tiam sis yog wb tawm mus tsis tau kev tso cai, wb yuav tsis tau daim ntawv thawj thiab daim ntaub noj ntawv haus ntawd, wb yuav mus nyob saum yaj ceeb wb yuav nyob li cas? Zeej Xob thiaj li hais tias tej ko tsis txhob txhawj, wb yog neeg muaj txuj muaj ci mus txog saud wb yuav nyiam txias ua tsiaj ua txhu ua xyoob ua ntoo ua neeg los yeej tau. Wb tsis tas yuav yuav tej ntaub noj ntawv haus ntawd, vim hais tias wb mus nyob li ntawd ua rau wb yuav nyob txoj sia ntev dhawv mus ib txhiab ib txhis tsis txawj tuag. Thaum no lauj, Zeej Xob thiab Zeej Yim nkawd txawm tuav tau lub tswv yim li no, ces Zeej Yim thiaj li hais tias ua li ntawd, yuav kom wb mus tsoo kom tau lub rooj vag ntawd qhib mas wb yuav tsum muaj lub yias tooj thaiv luag tej hniav ntaj hniav riam, wb yuav tsum muaj rab ntaj xob tsoo luag lub rooj vag kom tawg. Tiam sis cov tooj cov hlau uas coj los ntaus kom tau ob yam no uas yog cov khov dua ntais, ces tsuas txaus ntaus ib yam ib qho xwb. Yog ntaus rau rab ntaj lawm, ces yuav ntaus tsis tau ib rab ntxiv, thiab yog ntaus lub yias tooj yias hlau uas yuav thaiv luag hau ntaj hau hneev lawm, ces tsuas ntaus tau ib lub xwb thiab, vim hais tias yam cuab yeej uas khov dua ntais ntawd muaj tsawg kawg nkaus li. Zeej Xob thiaj li hais tias li ko xwb los yeej txaus rau wb ob leeg lawm. Koj ntaus kom tau ib rab ntaj, thiab ntaus kom tau ib lub yias hlau thaiv luag li hau ntaj hau hneev. Txog thaum ntawd cia rau kuv ua tus siv rab ntaj, ho koj ua tus tiv thaiv wb. Yog muaj neeg phem los pem hauv ntej, yog muaj neeg los tiv thaiv tshuam wb txoj hau kev, kuv mam li txiav thiab mam tua. Muaj neeg caum wb qab tuaj, koj mam li siv lub yias tooj yias hlau los thaiv wb xwb. Thaum no Zeej Yim txawm xav xav ces Zeej Yim nws txawm hais rau Zeej Xob hais tias ua li ntawd los mas npawg Zeej Xob, ib sim kwv tij kwv npawg, yog koj hais li ko los cia ua li koj hais. Ces Zeej Yim thiab Zeej Xob nkawd txawm ua txuj ua zoo yam li qub tsis muaj dab tsi tshwm sim. Tiam sis qhov tseeb tiag Zeej Yim nws rau siab ntso ntaus ob yam cuab yeej ntawd thiab ceem kom khov tshaj plaws. Ces Zeej Yim thiaj li ntaus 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 tau cuaj hnub nkaus, nws thiaj li mam ntaus tau rab ntaj toog ntaj hlau uas khov tshaj plaws, tsis muaj ib hom cuab yeej twg nyob rau dab teb no yuav thaiv tau yuav cug tau li. Tas ntawd ces Zeej Yim rov qab ntaus lub yias tooj yias hlau uas khov tshaj plaws. Nws rov qab ntaus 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 tau cuaj hnub tom qab ntxiv thiab ces thiaj li ntaus kiag tau lub yias tooj yias hlau uas yuav coj los nti thaiv tej hniav ntaj hniav riam tej xub hneev. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li qhia rau Zeej Xob hais tias npawg Zeej Xob, tam sim no kuv ntaus tau lawm na. Yog li koj npaj peb hnub tom ntej no wb yuav tawm ntawm thaj chaw no mus, wb yuav mus hla kom dhau peb lub rooj vag, wb thiaj li yuav mus txog rau puag saum yaj ceeb ntiaj teb tib neeg. Wb yuav mus pom tus duab tshav ntuj, pom noog liaj noog luv, xyoob ntoo nroj tsuag, xob nag thiab dej cua uas nyob rau dab tuag teb no wb nrhiav tsis pom qhov twg los li, yuav yog wb lub ntuj ceeb tsheej tom ntej no ntag. Tiam sis ua ntej wb yuav mus kuv qhia rau koj, koj yog tus tuav rab ntaj mas txwv tsis pub koj tua ib tug tim tswv, tsis pub koj tua ib tug tub rog qhov twg pov tseg li na. Tsuas yog tiv thaiv thiab hom thiab hem rau lawv xwb, kom lawv txhob muaj cuab kav los ze wb xwb. Mas wb mus txog saum yaj ceeb wb lub txim txhaum thiaj li yuav tsis loj tshaj qhov wb nyiag kev khiav tawm mus ntawm no mus na. Zeej Xob thiaj li hais tias ua li kiag, ua li koj hais, Kuv yog tus tuav rab ntaj ces kuv yuav tsis tua ib tug tub rog ib tug tim tswv zov qhov twg li. Tiam sis yog kuv yog tus tuav rab ntaj ces kuv tsoo ua ntej lawv thiaj li yuav qhib kev. Ho koj tsuas yog tus nyob tom qub qab thaiv xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias ua li kiag. Ces thaum no lub ua ciav hnub ntawd ib hnub cov tub rog nqa tej ntaj tej riam tej taus coj los pov nrov nrib nreeb rau saum rooj, txawm qw qw hu hu rau Zeej Yim hais tias Zeej Yim, koj dua qhov twg lawm? Cia li los nqa peb tej ntaj tej hmuv tej riam coj mus ntxuav thiab coj mus hov los ntshav tag lawm. Ua ciav lub qhov tsua ntsiag to yeej tsis hnov suab sab teb qhov twg tuaj li. Cov tub rog tshaib plab los zaum pawg pes lug puv nkaus rooj hais tias Zeej Xob, koj dua twg lawm? Kav tsij nqa zaub nqa mov nqa nqaij nqa ntshav los peb maj maj noj tshaib tshaib plab lawm. Los ua ciav thaum ntawd ces ntsiag to lawm xwb lauj. Ces lawv mam li raws nrhiav thiab yos Zeej Xob thiab Zeej Yim nkawd, yos npaum li twg rau ub rau no los yeej tsis pom lauj. Ces cov tub rog thiaj li reg ntxiag mus tshaj xov rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog xeem Teev. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog xeem Teev thiaj li txib tub rog mus caum qab lauj. Ua ciav lawv mus txog lub rooj vag xub thawj twb tawg ntsoog tas, cov tub rog ces qaug pes coog ntog pawg lug rau ub rau no, saib kuj tsis muaj leej twg ua li cas thiab tiam sis sawv daws raug mob sab ntsuav. Lawv mam li nthe nqho thiab noog hais tias, yog leej twg ua li cas rau nej cas nej zoo li ko tas li lawm? Cov tub rog zov rooj vag thiaj li hais tias, Zeej Xob thiab Zeej Yim, tus thawj qhe ua zaub ua mov thiab tus thawj qhe hov riam hov txuas ntaus riam ntaus txuas, nkawd yuav los hla lub rooj vag peb tsis kam, ces nkawd rho ntaj tsuav, rho yias tooj yias hlau tsoo los mus ua nws tawg tag. Peb cov cuab yeej cov ntaj cug tsis laib nkawd ib rab li, cug ces tu nrho xwb. Tus thawj hau rog uas caum los mus thiaj li hais tias zaum no nyuag Zeej Yim no, nws muab hom tooj hom hlau uas khov dua ntais coj los ntaus ob yam cuab yeej ntawd lawm ntag. Peb cia li raws kom tau kom sai li sai tau xwb, tsis txhob pub kom nkawd mus txog lub rooj vag thib peb ntag. Ces lawv phov nees huab cua raws nrws tuaj mus lauj. Lawv tej nees huab cua mas ua pa mas yog nplaim taws, tawm fws ces tawm fws ntshav liab ploog xwb, ob sab tis ntxuaj nrov plawg ces nplaim taws cig nrov voog xwb ntag. Caum qab tuaj mus lauj. Tuaj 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 txog lub rooj vag thib ob los cov tub rog tub qhe uas zov rooj vag ces twb ntog pawg pes lug sab ntsuav, kuj tsis muaj ib tug qhov twg tuag thiab, tiam sis mas cov tub rog yeej sab kawg nkaus. Noog los Zeej Yim nkawd twb tsoo los mus dhau lub rooj vag lawm thiab. Thaum no ces lawv thiaj li reg ntxiag rov qab tuaj. Cov tub rog tuaj dhau lub rooj vag ces coob zog qub, tuaj dhau lub rooj vag thib ob ces tseem coob zog qub lawm thiab. Lawv tuaj raws Zeej Yim nkawd, tag nrho cov tub rog tub tuag teb ntshe muaj li ntawm 500 leej ntawd, thiab ntawd mas tseem yog ib qho me me ntawm cov tub rog nyob rau dab tuag teb xwb. Vim tej tib neeg raug txim tej tub rog nyob rau dab tuag teb mas muaj txog txhiab txhiab pua pua leej xwb. Thaum no lub Zeej Xob thiab Zeej Yim nkawd los txog ntua rau lub rooj vag thib peb. Lub rooj vag no ces yog lub rooj vag uas yuav faib cov ntsuj plig dawb huv thiab cov ntsuj plig muaj kev npam los mus rau dab tuag teb thiab mus rau ntuj ceeb tsheej lawm ntag. Ces lub rooj vag no muaj cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej thiab muaj cov tub rog uas khov kawg nkaus nyob ntawm lub rooj vag no zov. Mas cov tub rog nyob ntawm no tib co loj loj siab siab tag zog. Cov ntsuj plig dab tuag teb thiab cov ntsuj plig los saum yaj los mas tsuas txij luag duav xwb. Thaum no Zeej Yim thiab Zeej Xob nkawd los txog rau ntawm no, ces thaum cov tim tswv zov rooj vag ntawm no saib zoj ua ciav lam muaj ob tug ntsuj plig los rau sab tub tuaj teb los txog ntawd, lawv thiaj li nug kiag hais tias, Neb ob tug ntawm ko yog yuav los mus lawm qhov twg? Zeej Yim thiab Zeej Xob nkawd tsis tau hais dab tsi, tiam sis nyob rau nram qub qab cov tub rog dab tuag teb twb caum tuaj 5000 leej ti nkaus puag nram taw roob lawm. Thaum pom dheev li no ces ob tug tub rog uas zov rooj vag siab siab loj loj tag zog ntawd txawm nas ntxiag los. Thaum no Zeej Xob twb ya ntxiag tib ntaj rau ib tug ko taw tu nrho, ua rau nws ntog nrov poog tam sim. Thaum ntawd ces Zeej Yim thiaj li nthe nqho rau Zeej Xob hais tias, Zeej Xob, koj ua dab tsi li ntawm ko? Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog zov rooj vag uas loj loj tag zog ntawd tsa hlo nws rab maum ntaj loj loj tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim muab nws lub yias tooj yias hlau coj los cu kiag nrov nreeb tam sim tawm txim liab vog rab ntaj zuav tag, tiam sis lub yias tooj yias hlau tsis tau ua li cas li. Zeej Xob tib ntag rau lub rooj vag tawg tawm txim liab vog, tiam sis lub rooj vag phib phib xwb tsis ua li cas. Nws rov qab tsa hlo nws rab ntaj siab siab tam sim tib ntag tuaj mus. ua rau lub rooj vag khoob voj khoob vus, tiam sis tseem rua nreeg li qub xwb. Tam sim ntawd tus nyav uas tu taw ntawd thiaj li ntsiab ntho Zeej Xob, tiam sis Zeej Xob rho nws rab ntaj tib txiav tuaj mus ua nws tus nyav ntawd sab tes tu nrho. Thaum no lub Zeej Yim cheem tsis tau Zeej Xob, Zeej Xob nws tib ntag ua nws tus nyav ntawd caj dab tu nrho tuag kiag tam sim. Thaum no lub cov tub rog sab dab tuag teb twb tuaj raws ti nkaus ntawd thiab. Lawv txawm tuaj vij vog tshum zom zaws, tshum ntaj tshum hmuv zom zaws tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim tig kiv pes lees thiab muab lub yias thaiv nplawm los mus, vim yog nws tsis muaj ntaj. Zeej Xob thiaj li tib ntag lub qhov rooj tawg plho, nqa hlau ces dhia nrov nrib nreeb rau puag tom tej. Tiam sis lub rooj vag nyob rau dab tuag teb no txawm nws tawg tas los nws txawm ya rov los dhos li qub, zoo yam li yog lub rooj vag muaj sia, nws rov xab xeeb nrov nrib nreeb zom zaws tuaj. Ces thaum Zeej Xob tawm plaws dhau plaws rau sab nraud lawm, Zeej Yim thiaj li tso sa ntws los teb ti nkaus ntawm lub rooj vag, tiam sis thaum no lub rooj vag nqaws zog tsis haum rau Zeej Yim tawm. Zeej Yim muab lub yias hlau ntawd tib ntiag ua nws lub rooj vag nrov poog rov poog tam sim, ua rau tus laj kab hlau ces co nroog nriaj ti nkaus ntuj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Zeej Xob hais tias, Zeej Xob, ces koj rab ntaj los tsuav ib lwm ntxiv seb. Tiam sis thaum no Zeej Xob thaub qab kiag ob ruam ntsia ntsia tuaj lawm xwb. Thaum no lub nram Zeej Yim qub qab cov tub rog dab tuag teb twb tuaj pauv vij vog pauv tag nrho, lub qhov rooj nqaws lawm zuj zus. Zeej Xob nyob sab nraud ntsia ntsia xwb, nws ntshai tias tsam tsoo lub qhov rooj ntawd ces lawv ho tawm tau los caum nkawd thiab. Ces tsuas yog nws txoj sia dim xwb, txawm nws tus phooj ywg uas hlub nws thiab ntseeg siab tshaj plaws los nws txawm muab ntxeev siab tso rau nyob rau hauv ib leeg. Thaum no Zeej Yim nws paub hais tias txeem li cas los tsis dim, lub qhov rooj tsuas muaj nqaws lawm zuj zus xwb. Zeej Yim thiaj li hais rau Zeej Xob hais tias, Zeej Xob, koj siab phem siab tsis zoo. Wb ua phooj ua ywg nyob sib hlub npaum li no, tiam sis koj ntxeev siab rau kuv los tsis ua li cas. Tiam sis koj siab phem dhau lawm, kuv yuav thov foom kom koj, txawm yuav nyob rau qhov twg lawm los 3000 xyoo tom ntej no ntxiv, tsis pub kom koj muaj ib tug phooj ywg uas ntseeg siab thiab hlub koj tiag, tus twg los tsuas muaj haub ntxias thiab dag koj mus xwb. Ces thaum no lub Zeej Yim nws thiaj li ua siab tig rov qab los saib rau cov tub rog uas tuaj vij vog thiab muab nws puav tag nrho ntawd. Ces Zeej Yim cia li maj mam tso nws lub yias tooj yias hlau ntawd zoo zoo, cia rau lawv muab Zeej Yim ntes coj mus raug cuab raug khi lawm xwb. Ces lawv txawm muab Zeej Yim lub yias tooj yias hlau ntawd coj mus khaws cia rau hauv ib lub qhov tsua. Zeej Yim yeej paub zoo hais tias qhov chaw ntawd thiaj li yog qhov chaw uas cia lub yias tooj yias hlau no xwb, vim lub yias tooj yias hlau no yog ib qho cuab yeej ib yam cuab yeej uas khov thiab tawv tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav rhuav tshem tau li. Ces txij hnub ntawd los Zeej Yim thiab nws qhov cuab yeej thiaj li raug muab kaw cia tsis muaj neeg pom li lawm. Thaum no nyob rau saum yaj ceeb, ces nyob nyob muaj ib hnub txawm muaj ib tug kwv tij nyob rau hauv Maum Nyaj Lwj lawv lub zos Xab Xeeb. Hnub ntawd tab tom Maum Nyaj Lwj tab tom npaj yuav sawv kev mus teb. Thaum no mas Ntxhee Yees twb ib plab niag loj loj dai ncuv lawm xwb, ces Maum Nyaj Lwj txawm npaj mus ib leeg xwb no. Nws txawm tawm plaws tuaj txog nraum zoov no ua ciav tus kwv tij ntawd txawm tuaj txog ntua, tuaj hais tib tug ntsej muag tuag tas, ntsej muag ces quaj zuav lawm xwb. Nws txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Ob tub Maum Nyaj Lwj lauj, thov koj pab kuv thiab, yog koj tsis pab xyov kuv tus me tub yuav ua li cas. Wb ob niam txiv tsis tshuav ib kis nyiaj li lawm. Txawm yog koj pab tau es koj qiv nyiaj qiv txiaj rau wb los thov koj qiv rau wb thiab, ho yog koj qiv tsis tau rau wb los thov koj ho pab lub dag lub zog, pab lub tswv yim rau wb thiab. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li nug hais tias, Txiv ntxawm Nyiaj Tsu, yog muaj dab tsi tiag, cas koj yuav tuaj hais tib tug ntsej muag phob tsum poob siab tag li ntawm ko? Ces tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu ntawd txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, ob hnub dhau los ntawd koj niam ntxawm wb mus saib niam tais yawm txiv puag nram lawv lub zos Dawm Tsu Luav nrad. Mus txog nrad lawv hais tias muaj ib tug saub mas saib leej kawg nkaus li, saib dab tsi los yeej saib tau tag li. Ces wb ob niam txiv tseem tsis hais tias nyob twj ywm thiab, wb tseem mus saib seb cas lub neej yuav txom nyem ua luaj, seb lub neej ho puas yuav muaj li cas, seb yuav khwv li cas thiaj muaj tau. Cas wb mus saib saib no, Nws piav txhua tsav txhua yam puag thaum pib los txog thaum xaus, thaum lub neej txog ntua tam sim no yog tag nrho. Me tub me nyuam tsawg tus qaib tsawg tus npua nws yeej twv raug tag li. Nws txawm hais rau wb hais tias wb tus me nyuam mas yuav mob, yuav muaj ib tug mob phem heev, ces yog wb tsis muaj nyiaj lawm no ces kom wb cab npua mus them rau nws no, es mam li nws mam li kho mam li daws wb tej sub ntawd no. Tiam sis wb npaj tsis txhij thiab ces wb thiaj li hais tias cia kav liam. Wb lub siab yeej tsis kaj, xav hais tias los no yuav los npaj kom tau ib tug npua coj mus them, mus kom nws pab daws no. Tiam sis ua ciav hmoov yuav phem ua luaj li twb npaj tsis tau tau. Yog koj muaj ces thov koj muab rau wb, qiv txais hnub puas mam li them rau koj. Mas thaum no Maum Nyaj Lwm yog lawv tus tswv zos, yog lawv tus txwj xeev laus nyob hauv lub zos no lawm thiab. Ces lawv muaj dab tsi los lawv yeej thov txog Maum Nyaj Lwm kev pab nkaus nkaus xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Txiv ntxawm, cia ua li no na, koj ua ntej lawm nram tsev tso, kuv muab kuv rab khib thiab rab hneev tso cia kuv mam li tuaj saib koj tus me tub seb zoo li cas. Tsis txhob poob siab, koj cia li ua ntej lawm nrad, kuv mam li lawv qab tuaj. Tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu thiaj li hais tias, Ua li ntawd na me tub, kuv ua ntej lawm nrad tso koj tuaj nrad na. Ces tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu ntawd rov zog los txog tsev xwb, Maum Nyaj Lwm twb kos nyos tuaj txog ntua. Tus me tub ces ce fwm tas ce fwm tuaj xwb. Maum Nyaj Lwm tuaj txog ntua ces nws txawm xuas zog rau tus me tub txhais tes. Tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Tub Maum Nyaj Lwm lauj, tag kis no poj niam sawv los ua tshais tag, kuv sawv los ntxuav muag tas cas tsis pom tus me tub sawv los ces kuv los saib zoo li no lawm xwb. Maum Nyaj Lwm tso plhuav tus me tub txhais tes cia, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu ntawd hais tias, Txiv ntxawm, kuv paub lawm, no mas yog nws raug luag li khawv koob txuj ci lawm na. Tsis yog raug mob raug ntsaj dab tsi, cov khawv koob no yog ib co khawv koob dab uas txawv heev thiab tsawg tsawg zaus thiaj li pom zoo li no xwb. Mas yog li tsis hais dab tsi ntau, seb neb puas muaj qaib, mus ntes neb tus qaib coj los tua kom tso kom tau ib qho ntshav me ntsis xwb, kuv yuav siv me ntsis ntshav qaib coj los haub ntxias tus dab no. Ces tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu ntawd thiaj li tawm plaws nraum zoov ntes tsuj tsuag tau kiag ib tug nyuam nkauj qaib coj los hlais tsuj tsuag tso kiag tau ib qho ntshav tib tais nyuam ntshav dua nkaus xib teg. Thaum no ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag tais ntshav ntawd txawb nkaus rau saum tus me nyuam tub lub hauv siab. Thaum no tus me nyuam mas yeej pw qi muag nti, txog siav qhi tawm fws lug xwb ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag ob txhais tes, tus me tub ntawd ob txhais tes coj los quav kiag rau ntawm xub ntiag ua ke. Maum Nyaj Lwm txhais tes lauj thiaj li tuav nkaus cia twj ywm. Ces Maum Nyaj Lwm hlawv kiag tau ib tug xyab ncho si niab, nws txheev kiag khawv koob plhws thoib tam sim ntawd ntag. Maum Nyaj Lwm os muab kiag tus xyab ntawd yos kiag rau, muab tus twj xyab yos kiag rau ntawm tus me tub lub ntsej muag tej taub hau ntawd. Thaum no ces ua rau tus me tub ntawd quaj qw nti, tuam tes tuam taw nrov pis poog, tiam sis tais ntshav nyob rau saum hauv siab ces yeej tsis txeej tsis ua cas li ntag. Maum Nyaj Lwm maj mam txheev khawv koob, nws lub qhov ncauj mas yeej npaig tsis tso tseg, txheev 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 pem taub hau tus me nyuam ntsiag zog, txav kiag tus xyab laim kiag nram ko taw no tuaj mus, tus me nyuam rov qab qw npaum nkaus qub thiab ntag. Txheev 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 txog qhov hais tias tus xyab ntawd kub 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 yuav tag tiag tiag. Thaum no Maum Nyaj Lwm muab tus xyab twb qhov twg los tus me nyuam tsis quaj tsis qw li lawm. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag tus xyab rau tus me tub tua. Thaum no ces zoo yam li nws meej pem zog, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau nws hais tias, Me tub, tuav tus xyab no twj ywm cia zoo zoo na. Maum Nyaj Lwm thiaj li maj mam txheev ntxias khawv koob rau tais ntshav ntawd thiab maj mam muab tais ntshav ntawd tsaws hlo. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li maj mam muab tais ntshav ntawd txawb kiag rau hauv av, nws txheev tsuj tsuag ib txoj khawv koob rau nws ob tug ntiv tes tib tshum tuaj mus ua nws tais ntshav cig nrov voog tam sim, txim taw nplaim taw ces txawm liab vog thoob plaws ib cheeb tsam ze ntawd. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws rab ntaj neeb coj los kov kiag ib lwm ncig tag nrho rau tus me nyuam ntawd, kem neeg rau neeg sab, kem dab rau dab sab tag nrho. Thaum no lauj, tus me tub thiaj li mam zoo los. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tsis ua li cas lawm na, neb tus me tub zoo hlo lawm. Qhov no mas tsis yog neb txoj hmoo, tsis yog dab tsi, tsis yog neb muaj vij sub vij sw qhov twg, tiam sis yog tus neeg uas neb mus saib no yog ib tug neeg phem, neeg tsis zoo. Mas txhua tus neeg tuaj saib, tsawg tsawg leej nws thiaj yuav tso dim. Feem ntau tej zaum nws yuav ua kom luag tau them nyiaj them txiaj them tsiaj them txhu rov rau nws xwb ntag. Cia kuv sim mus saib seb nyuag no yog leej twg, ho yog tsis li mas ntshe tej neeg zej zog tseem yuav ntsib kev kub ntxhov ntxiv na. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li ntxias tsuj tsuag tau ib txog khaub hlab liab muab coj los khi tsuj tsuag rau tus me nyuam ntawd tag nrho. Thiab Maum Nyaj Lwm txawm hais rau tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu ntawd kom nws mus txua ob peb rab ntaj rab riam huab txhib coj los tha hluav ncaig, muab rhais rau ntawm, dai rau ntawm qhov rooj xyaw rau cov saw nqeeb. Maum Nyaj Lwm txawm los npaj tsuj tsuav tag nrho. Ces hnub ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li tsis mus teb. Maum Nyaj Lwm txawm hais rau Ntxhee Yees hais tias, Koj niam na, koj nyob, kuv yuav mus saib kwv tij neej tsa lawm puag nram lub zos ntawm Tsuas Luav tso, mas yuav yog thaj tsam li ntawm ob hmo peb hmo tom ntej no kuv li mam rov qab los nawb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li taug kev taws tuaj mus rau puag nram lub zos Tsuas Luav, uas yog tuaj mus hla kiag lub zos Tiaj Hawv Ntxhw, ces mam li hla tus niam dej ntawd mus rau sab tid, mus rau puag nram tw roob tw tsua ntawd nrad lawm. Maum Nyaj Lwm tuaj txog rau puag nram lub zos ntawm Tsuas Luav no, ces thaum Maum Nyaj Lwm tuaj txog, Saub uas nyuam qhuav sawv tshiab nyob ze rau hauv lawv lub zos ntawm Tsuas Luav no txawm paub hais tias Maum Nyaj Lwm tuaj lawm. Nws txawm tuav xov xeeb tau zoo yam li muaj ib tug heev neeg tuaj txog rau hauv lub zos no lawm ntag. Ces nws txawm rhiab ntshai thiab tsis xav nrog tham. Ces nws thiaj li yees nws tus kheej mus ua ib tug mlom pob zeb dub nciab ci npluaj xwb thiab ntag. Npaum nkaus li muab pleev roj tag li lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm tuaj txog ces Maum Nyaj Lwm txawm noog lawv cov neeg zej zog hais tias, Hnov hais tias hauv nej zos no sawv ib tug saub leej kawg nkaus. Kuv txhob txwm tuaj ntawm no tuaj saib nej tus saub ntawd seb yog nyob qhov twg, kuv xav saib koob hmoov me ntsis. Leej twg los yeej paub hais tias tus saub ntawd nyob rau puag tim ntug zos ib lub nyuam qab tsuas. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li kom lawv coj Maum Nyaj Lwm tuaj mus. Ua ciav thaum Maum Nyaj Lwm tuaj txog, lawv coj Maum Nyaj Lwm tuaj txog rau ntawd, ces txawm xam xam tsis pom tus saub nyob qhov twg. Lawv txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Tus saub qhov chaw zaum mas nws nyob ntawm no xwb ntag, ua ciav hnub no ho tsis pom nws lawm. Ua ciav ho lam muaj ib tug mlom txawv txawv los zaum nws qhov chaw zoo li no, ua ciav yuav txawv tag npaum li no li. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, nej twb coj kuv tuaj txog rau ntawm tus saub no qhov chaw nyob lawm ces nej rov qab tau lawm na. Kuv nyob ntawm no tos ib pliag saum no tej zaum nws yuav los, kuv mam li kom nws saib kuv li hmoov seb zoo li cas. Tsuas ua nej tsaug ntau ntau, nej kav tsij rov qab na. Ob tug neeg zej zog ntawd txawm rov qab lawm. Nkawd mus ploj qab ntais xwb, Maum Nyaj Lwm nws thiaj li maj mam nam ntxiag los ze zog rau ntawm tus mlom uas zaum tib pob qhaib tes qhaib taw dub nciab ntawd. Maum Nyaj Lwm txawm saib nyob rau ntawm nws lub thaj kub muag, tej nyuag paj nplej txiv hmab txiv ntoo, xyab ntawv mas pawg lug xwb thiab ntag. Maum Nyaj Lwm maj mam muab kiag ib qho los saib saib tag, muab nchuav kiag pov tseg, cuam kiag lub tais nrov nrawb rau nram kwj ha. Ntsiab ntho ib qho los saib saib tag nrho, muab cuam kiag nram kwj ha xwb thiab ntag. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li thau hlo nws rab ntaj uas yog rab ntaj neeb ntawd coj los twb nkaus rau tus txoov mlom, txawm muab coj los khob khob rau tus txoov mlom nrov nreeb nreeb ob teg. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li nug kiag rau tus txoov mlom ntawd hais tias, Yog koj tua dab tsi txog rau saum yaj ceeb no, cia rau kuv mam li xa koj tus ntawm ko rov qab mus kaw rau tub tuag teb seb. Maum Nyaj Lwm txawm tsa hlo nws rab ntaj tuaj mus rau tus txoov mlom, txiav kiag tuaj mus, tiam sis ua ciav tam sim ntawd nrov nreeb tawm txim liab vog. Tus txoov mlom ntawd txawm thau nws rab ntaj nrad qub qab coj los mus thaiv thiab. Tam sim ntawd mas txia ntshis rov qab los ua tus txiv yawg saub li qub dua. Qhov tseeb tiag twb tsis yog tus txiv yawg saub thiab, yog ib tug yawg dab kaus hniav rho dwb daws qhov muag liab ploog. Maum Nyaj Lwm thiaj li tib ncaws ua nws txiaj loo nrov pij pooj rau puag tom ub. Tus no ces txawm yog tus Zeej Xob uas tso Zeej Yim cia rau puag hauv dab tuag teb es nws khiav los mus lawm ntag. Ntawm nws sab tes yog rab ntaj uas Zeej Yim ntaus puag hauv dab tuag teb uas khov kawg nkaus. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwm nws saib zoj rau nws rab ntaj neeb ua ciav txawm siv phib tag. Maum Nyaj Lwm saib zoj tsis tau, Maum Nyaj Lwm thiaj li txheev kiag khawv koob rau nws rab ntaj neeb rov qab ci npluaj dawb paug li qub. Maum Nyaj Lwm ya ntxiag tom no mus tsa hlo nws rab ntaj. Thaum Maum Nyaj Lwm tsa hlo nws rab ntaj siab siab, mas xob mas laim nrov rib rhej. Txais xob zom zaws tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm rab ntaj tib txiav saum no tuaj mus nrov poog ua nws tej xyoob ntoo nroj tsua nyob ze ntawm cheeb tsam uas ob rab ntaj los mus sib thav ntawd qaij loo plim tag nrho los mus tshuav nkoj cag xwb. Ho Maum Nyaj Lwm thiab tus yawg Zeej Xob nkawd ces txiaj loo, tus dab Ntxwg Nyoog Zeej Xob txiaj loo mus ntsaws nrov poog rau tim pob ntsa tsua. Maum Nyaj Lwm nrov rig ruag swb zog rau tom av, qawj qees deb nkaus peb dag. Maum Nyaj Lwm saib zoj rau nws rab ntaj neeb, ua nws siv tag nws cov khawv koob neeb xob ntawd los mus txiav tus yawg dab no rab ntaj. twb tseem tsis tau ua li cas, tos nco tus dab Ntxwg Nyoog twb ya ntxiag tod tuaj mus, teb txiav nws rab ntaj loj loj ntev ntev tuaj mus. Maum Nyaj Lwm dhia ntswj pes lees, nws paub hais tias yus yuav rho ob rab ntaj sib thav xwb ntshe Maum Nyaj Lwm yuav kov tsis yeej. Thaum Maum Nyaj Lwm dhia ntswj pes lees ntawd, nws tib nca txiav nws rab ntaj neeb tuaj mus, tib teg ntawm tus dab ntawd txhais caj npab, to kiag ib kab ntev nkaus ib dos. Mas tus dab ntawd thaum nws txia ntshis ua tus dab zoo li ntawd lawm nws loj dua Maum Nyaj Lwm, loj thiab siab kawg nkaus li. Tib tug ua quj qeeb, qeeb tsawv qeeb tsawv. Thaum no nws tib ncaws ua nws Maum Nyaj Lwm zam kiag dhau plaws. Maum Nyaj Lwm mus npuab hlo rau tim ib phab phab ntsa zeb, nws txiav kiag nws rab ntaj tuaj mus tib teg ua nws Maum Nyaj Lwm dov hlo dhau plaws hauv qub qab, tiam sis lub pob zeb uas Maum Nyaj Lwm pheeb ntawd ces tawg tag nrho, nrov poog txawm lug nco pa dawb paug. Thaum Maum Nyaj Lwm dov dhau plaws nrad ces nws tib ntag rau tus dab ntawd txoj leeg qhov rawv ua rau nws txhos caug ntua. Tus dab ntawd rov qab txiav kiag nws rab ntaj tuaj mus, Maum Nyaj Lwm rov qab dhia kiag saum no tav toj zas. Tiam sis thooj txhij tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm tib ntag nws caj dab tu nrho, taub hau kiv pes lees, nrov poog rau hauv av. Tiam sis nws lub cev mas yeej tsis tu li ntag, sawv tsees muab rab ntaj yoj ua lwj ua liam. Maum Nyaj Lwm nws thiaj li txav zog thaub qab kiag ob ruam deb zog, tus dab mus xuas xuas seb puas tau nws lub taub hau. Maum Nyaj Lwm nqus zaws nws lub nrig lawj xeeb tawm no tib teb ua nws tus dab ntawd txiaj loo, nrov rig ruaj toog rau tom ub. Maum Nyaj Lwm thiaj li ya ntxiag mus tib ntag rau nws txhais tes uas tuav rab ntaj ntawd tu nrho. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab tus dab ntawd txiav tes txiav taw tu tag, muab cov tes taw cuam rau ib sab ib qho tag, nws thiaj nqa tau rab ntaj thiab lub taub hau ntawd. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm nws thiaj li siv nws cov khawv koob txheeb nyob rau hauv lub qhov tsua ntawd. Ces Maum Nyaj Lwm txawm nqa lub taub hau thiab rab ntaj uas tus dab Ntxwg Nyoog ntawd nqa los ntawd mus rau puag dab teb lauj. Thaum Maum Nyaj Lwm mus txog rau hauv dab teb, lub taub hau dab uas Maum Nyaj Lwm muab txiav tu tag ntawd ua ciav mus txog rau hauv nws tseem nyob nws li qub, tseem muaj lub cev, tes taw khov khwb kho, tiam sis thaum no nws ua tsis tau li cas rau Maum Nyaj Lwm, vim Maum Nyaj Lwm yog tus tau nws lub taub hau lawm. Ces Maum Nyaj Lwm txawm mus txog rau puag hauv dab tuag teb ntawm lub rooj vag uas yuav faib cov ntsuj plig zoo ntsuj plig phem mus rau qaum ntuj ceeb tsheej thiab dab teb ntawd. Thaum Maum Nyaj Lwm mus txog ntua rau hauv, ces cov tub zov rooj vag thiaj li nug rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Yawm Yaj Saub Siv Yis, koj yuav coj tus neeg txhaum ntawm ko los mus rau qhov twg? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Kuv hais li no rau nej nawb, nej cov tub zov rooj vag, nej saib rooj saib ntug saib kom zoo, tsis txhob qhib kev cia rau cov dab tuag teb nyob dab teb no los mus tsim kev kub ntxhov rau saum peb yaj ceeb ntiaj teb tib neeg. Kuv tsis paub hais tias yog nej qhib kev rau nws los yog nws tsoo nws los mus, tiam sis nws los tsim kev kub ntxhov rau saum peb ntiaj teb tib neeg. Yog li kuv muab nws ntes tau thiaj li xa nws rov qab los coj mus rau txim nyob rau puag dab teb. Ces thaum no tus tswv zov rooj vag ntawd thiaj li hais tias, Ua tsaug nawb Yaj Saub Siv Yis. Tus ntawm ko nws nyuam qhuav los tsoo peb lub rooj vag tawg tas, peb tseem tab tom nrhiav rau rws rau ub rau no tsis pom nws. Yog koj twb ho muab nws ntes tau thiab cab tuaj txog rau ntawm ko lawm, mas yog ib qho zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd mas ua koj tsaug kawg nkaus li na. Kuv li mam xa xov kom dab Ntxwg Nyoog tuaj coj tus nyuag ntawm ko coj mus rau txim nyob rau puag dab teb. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yog li qhov cuab yeej ntawm no, kuv ntsia lawm mas yuav yog ib qhov cuab yeej uas phom sij heev kawg nkaus, tiam sis nws tsis yog peb neeg ntiaj teb li. Yog li nej yuav tau muab nws ceev cia kom zoo thiab tsis txhob pub leej twg rho coj los siv tau, thiaj li yuav tsis muaj kev khaub huam kev kub ntxhov rau ub rau no. Thaum no lauj, lawv thiaj li muab rab ntaj uas Maum Nyaj Lwm nqa los ntawd coj mus khaws cia tseg nrog lub yias tooj yias hlau uas Zeej Yim yog tus ntaus ntawd cia rau puag hauv dab teb lawm. Thaum no lawv thiaj li rov qab tuaj cab Zeej Xob coj mus kaw nyob rau puag hauv dab teb nrog rau Zeej Yim. Ces tus tub zov rooj vag ntawd, tus tswv uas zov lub rooj vag ntawd thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Yaj Saub Siv Yis, zaum no koj pab tau peb ntes tau tus neeg txim uas rhiab thiab txaus ntshai tshaj plaws lawm. Yog li koj xav tau dab tsi ua nuj suab plig rau saum yaj ceeb ntiaj teb? Koj xav tau nyiaj tau txiaj, tau tsiaj tau txhu los yog tau dab tsi? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Nej li nyiaj txiag yog peb li neeg ntiaj teb li kua muag iab kua muag daw xwb, yog li kuv tsis xav tau. Tiam sis yog hais tias koj ua tau no, kuv poj niam ces tab tom xeeb tub, yuav los yug no, kuv xav tau ib tug me tub kom los tiag thiaj los roos tau kuv lub hwj chim, lub meej mom mus li yav tom ntej xwb. Ces thaum no tus tswv zov rooj vag ntawd thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Au, cia rau kuv mam li sau ntaub sau ntawv mus thov lawv puag saum ntuj ceeb tsheej seb puas tau na. Vim kev uas yuav xa ib tug zoo neeg los mus yug nyob rau ntiaj teb no tsis yog ib qho yooj yim, vim cov neeg nyob qaum ntuj tsis hais pej xeem, yog nom yog tswv los luag tsis xav los mus yug nyob rau hauv ntiaj teb. Tib kev txom nyem, tib kev mob, kev chim siab nyuaj siab, mas cia rau kuv mam li sau ntawv mus thov seb puas tau. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li rov los lawm. Tiam sis txoj kev uas Maum Nyaj Lwm nqis tuaj txog rau hauv lub rooj vag dab teb thiab ntuj ceeb tsheej zaum no, zoo yam li Maum Nyaj Lwm tuaj qhib tuaj tso Zeej Yim ntag. Mas Zeej Yim nws haj yam yuav txaus ntshai thiab txaus rhiab tshaj li Zeej Xob lawm thiab. Vim Zeej Yim yog tus neeg txawj txuj, txawj ntaus ntaj ntaus riam, thiab nws nyob rau hauv dab teb no los tau 3000 xyoo no, mas nws txawj ntau tsav ntau yam, txuj ci hwj huaj los siab heev. Ces thaum Zeej Xob raug xa los kaw nyob rau hauv no, Zeej Yim twb tos lub hwv tsam ntawd los ntev. Thaum Zeej Xob raug xa los kaw ces Zeej Yim thiaj li muab cov tub qhe, cov tub rog uas xa Zeej Xob los ntawd kaw xyaw rau Zeej Xob rau hauv no tib si. Zeej Yim thiaj li nyiag tau kev tawm los mus, vim nws yog tus ntaus ntaj ntaus riam, ces nws thiaj li paub hais tias qhov chaw cia ntaj cia riam uas zoo tshaj plaws nyob rau qhov twg. Zeej Yim thiaj li los mus tsoo nqa tau lub yias tooj yias hlau thiab rab ntaj hwj huaj ntawd, rab ntaj tooj ntaj hlau uas khov tshaj plaws ntawd los mus. Thaum nws tau lub yias tooj yias hlau thiab rab ntaj tooj ntaj hlau ntawd nyob rau ntawm nws xib teg lawm, Zeej Yim thiaj li tsoo los mus dhau peb lub rooj vag yam yooj yim kawg nkaus, tsis muaj dab tsi yuav thaiv tau Zeej Yim. Ces thaum no Zeej Yim nws los mus tiam sis nws nyiag kev xwb, nws tsis ua nrov ua ntxheb ntxhau rau tej rooj vag ntawd zoo li zaum tas los uas Zeej Yim thiab Zeej Xob nkawd tsoo los mus. Nws muab rab ntaj ntawd maj mam los mus nyom thiab muab lub yias hlau ntawd maj mam los mus qhib xwb. Ces Zeej Yim los mus txog rau ntawm lub rooj vag uas loj dua ntais. Thaum no Zeej Yim thiaj li los mus nyas mloog, ces nws txawm hnov tus thawj hau rog uas zov lub rooj vag yuav xa cov ntsuj plig mus rau ntuj ceeb tsheej thiab dab tuag teb ntawd hais rau nws ib tug tub qhe hais tias kom cia li nqa tsab ntawv uas thov me tub me nyuam los mus yug rau ntiaj teb no mus kom txog rau saum qaum ntuj, seb puas muaj leej twg kam los mus yug ua Maum Nyaj Lwm tus me tub no. Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias txawm yog nws yuav tsoo nyiag tawm tau los mus rau saum ntiaj teb los ntshe ib hnub twg cov tub rog dab tuag teb yeej yuav tuaj raws nrhiav tau. Txawm yog nws yuav mus nyob rau ntuj ceeb tsheej los ntshe ntuj ceeb tsheej yuav tsis yuav nws thiab, vim nws yog ib tug tub rog nyob dab tuag teb no xwb thiab, thiab ntshe haj yam yuav ntes tau nws yooj yim. Ces Zeej Yim thiaj li tos kev tus tub rog ntawd nqa daim ntawv ntawd tuaj mus. Zeej Yim thiaj li nyob tos kev muab tus tub rog ntawd tua tuag thiab txeeb tau daim ntawv ntawd. Ces Zeej Yim thiaj li nqa daim ntawv ntawd rov qab los thiab nws thiaj li yees nws tus kheej ua ib tug neeg qaum ntuj dawb paug los mus. Thaum los txog ntawm rooj vag ntawd Zeej Yim thiaj li hais rau tus tub zov rooj vag ntawd hais tias, kuv yog tus neeg qaum ntuj uas nej thov tuaj txog, kuv yuav los mus yug nyob rau ntiaj teb no, yog li tsab ntawv yog tsab ntawm no. Ces thaum no Zeej Yim txawm muab nws rab ntaj ntsaws rau hauv lub niag yias tooj yias hlau ntawd ntim cia lawm, ces muab lub yias tooj ntawd ev rau nram nrab qaum thiab vam ib daim niag ntaub. Ces tus tub zov rooj vag ntawd txawm ntsia ntsia ua ciav Zeej Yim yuav mus txawv ua luaj li. Nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, yog koj yuav los mus yug mas koj cov cuab yeej koj yuav tsum muab cia rau saum no, thaum twg koj rov qab los kuv li mam muab rau koj. Zeej Yim thiaj li hais tias, ua li ntawd tsis tau, kuv qhov cuab yeej no kuv yuav nqa los mus tiv thaiv kuv lawm ntiaj teb. Ces tus tub zov rooj vag thiaj li hais tias, yog koj nqa koj qhov cuab yeej ko los mus yug rau ntiaj teb, mas yuav ua rau ntiaj teb rhiab ntshai koj, thiab koj yuav tsis tau kev so siab ua neej nyob ntiaj teb li. Tiam sis li cas los Zeej Yim tsis tseev ces nws yuav nqa los mus xwb lauj. Thaum no Zeej Yim nws tsis paub txog hais tias qhov uas tus tub zov rooj vag ntawd hais rau Zeej Yim es yog li cas, tiam sis qhov nws xav los mus yug, txhawm rau qhov kom nws txhob nyob raug txim rau hauv dab tuag teb no, tom qab nws ua neeg nyob hauv ntiaj teb tag, nws yuav los mus thawj thiab nyob rau saum qaum ntuj lawm xwb. Ces thaum no tus tim tswv zov rooj vag ntawd thiaj li tso rau Zeej Yim los mus yug nyob rau hauv ntiaj teb, vim rau qhov hais tias Zeej Yim muaj tsab ntawv ntawd. Tom qab Maum Nyaj Lwm thiab Tsav Txuj nkawd kom tes taw sib ntsuas zog, Tsav Txuj nws tsis tau sim ntsuas zog nrog Vwj Xeeb Pov ib zaug los dua li. Tiam sis nyob li ntawm Maum Nyaj Lwm, Tsav Txuj nws xav tsis txog hais tias Tsav Txuj cov txuj zoo npaum li ntawd haj tseem kov tsis mus Maum Nyaj Lwm thiab. Yog Maum Nyaj Lwm niam txhob tuaj cheem mas xyov tseem yuav zoo li cas. Qhov uas Maum Nyaj Lwm nws ua heev npaum li no los vim yog Maum Nyaj Lwm ntseeg hais tias Tsav Txuj yog tus ntes Vwj Xeeb Pov mus lawm tiag, thiaj li ua rau Maum Nyaj Lwm nws kub siab thiab mob siab ceev npaum li no. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm nws mam li nug qhov tseeb tseeb ntawm Tsav Txuj hais tias, qhov uas zaum no Tsav Txuj nws tuaj yog muaj tus swm zeej dab tsi tiag, thiab yog vim li cas es Txuj Loos lawv cov ntawd ho tuaj tau thiab. Ces thaum no Tsav Txuj thiaj li mam rov los qhia txhua tsav txhua yam rau Maum Nyaj Lwm hais txog ntawm Vwj Xeeb Pov lub neej, ces txhua txhua yam yeej mus raws nraim li Txuj Loos tau qhia los tiag. Tiam sis qhov tseeb tsis yog hais tias Vwj Xeeb Pov raug ntes, Vwj Xeeb Pov nws tseem ua neej nyob khov kho, nws tseem yog ib tug txiv huab tais kav tswj tag ob lub nroog uas yog lub nroog Toov Seem thiab lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Txawm yog tias Vwj Xeeb Pov ib leeg xwb los nws yeej tuaj yeem muaj tsab peev xwm kav tswj tau ob lub nroog no yam ruaj khov thiab ruaj nreeg tsis muaj teeb meem dab tsi. Tiam sis qhov Vwj Xeeb Pov xav kom Maum Nyaj Lwm nws mus pab Vwj Xeeb Pov ib tug thiab, mas vim yog Vwj Xeeb Pov nws yuav ua txoj hauj lwm loj uas yog yuav sau teb sau chaw kom sawv daws thooj siab koom ntsws li yav tag dhau los, es los koom ib tug vaj ntxwv huab tais xwb, mas peb Hmoob thiaj li yuav sawv ciaj haiv tau. Tiam sis qhov uas zaum no Txus Loos lawv tuaj mas vim yog Vwj Xeeb Pov thiab Tsav Txuj lawv paub tsis txog hais tias nyob rau hauv lawv lub vaj loog thiab lawv cov tub txawg sawv daws twb muaj neeg ntxeev siab nkag los ua hauj lwm txog rau qhov hais tias tau ua tus loj nyob ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub rooj sab laj txhua txhua zaus tas li. Tus ntawd ces txawm yog Txus Loos ntag. Txus Loos yog ib tug tub tuav ntaub ntawv uas txawj ntse kawg nkaus li thiab, tiam sis xav tsis txog hais tias nws yuav ntse tsis txaus, ntse tsis txhij tsis ntxaws es thiaj li hloov siab mus tuaj Suav liab tog rov qab tig ua phem rau cov Hmoob zoo li ntawd. Thaum no ces Tsav Txuj txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias kom Maum Nyaj Lwj nrog Tsav Txuj rov qab mus rau sab Tuam Tshoj mus pab Vwj Xeeb Pov tsim kho lub teb lub chaw. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias li cas los tej zaum Maum Nyaj Lwj yuav rov qab mus raws nws tus tij laug Vwj Xeeb Pov, tiam sis txawm li cas los Maum Nyaj Lwj yuav coj kom tas nws tsev neeg mus, yuav tsis yog mus ib leeg es rov qab los li qub lawm. Ces Tsav Txuj thiaj li hais tias yog li ntawd no ces kom Maum Nyaj Lwj lawv cia li sawv kev mus sai sai no xwb. Tiam sis Maum Nyaj Lwj hais rau Tsav Txuj hais tias, tij laug Tsav Txuj, li cas los koj ua siab ntev thiab. Koj niam ntxawm tseem tab tom cev xeeb tub tau 9 hlis no, tsis ntev xwb twb yuav los so lawm. Yog li kuv tsis xav kom koj niam ntxawm wb mus so nyob rau yav kev yam ncua. Yog li, li cas los koj ua siab ntev tos, tos kom koj niam ntxawm los so thiab puv hlis tso peb mam li sawv kev mus. Thaum no lauj, Tsav Txuj nws maj kawg nkaus tiam sis tsis pom qab ua txog twg ces thiaj yuav tau ua siab ntev tos Maum Nyaj Lwj. Thaum no cuag nkaus li zoo caij nyoog sij hawm thiab, ua ciav nyob los tau ob hmo tom qab kiag xwb, ces Ntxhee Yees txawm pib mob plab lauj. Thaum no Ntxhee Yees mob plab, tiam sis Ntxhee Yees mob li ntawd, mob tsuj tsawv tsuj tsawv los tau ib hnub los yeej tsis txawj los so, yeej tsis txawj yug tau li, kuj yeej tsis mob heev heev thiab. Ces mob li ntawd ib hmo, kaj ntug plaws thaum no mob heev zus lauj, yug li cas los yug tsis tau. Mus kom cov poj niam laus nyob rau hauv zos tuaj xuas tag los lawv yeej hais tias txog caij lawm tus me nyuam yuav tsum los so sai sai no lawm xwb. Thaum no lauj, tus nyuaj siab ntxhov plawv tshaj plaws ces yog Maum Nyaj Lwj. Hnub no twb yog hnub nws cia siab tshaj plaws tos ntsoov yuav los txog hnub uas nws tus me tub tus me nyuam los yug xwb. Maum Nyaj Lwj nkawd ob niam txiv tsis tau muaj me nyuam los dua, ces Maum Nyaj Lwj kuj tsuas xav hais tias ntshe tsuas ib nyuag tos ntev me ntsis xwb, tiam sis ua ciav los tau ib hnub ib hmo tav no los Ntxhee Yees nws tsis txawj yug tau me nyuam li lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws thiaj li mus hlawv xyab hlawv tswm ciab kiag rau pem nws lub thaj neeb tag nrho. Thaum Maum Nyaj Lwj hlawv tag nrho xwb ces nws txawm hnov zoo yam li nws hauv siab kub lug. Maum Nyaj Lwg thiaj li los xuas zog rau Ntxhee Yees txhais tes. Nws cev tes xuas zog rau tej me tes ua ciav thaum no Maum Nyaj Lwg cov khawv koob twb tuav kiag tau lawm hais tias qhov tus me nyuam tsis txawj yug mas vim yog nyob rau sab ntsuj plig, tus ntsuj duab ntsuj plig muaj me ntsis teeb meem lawm. Ces Maum Nyaj Lwg thiaj li hais kiag rau nws niam hais tias, Niam, nej saib nyab kom zoo thiab saib kuv ua neeb na, zoo yam li tshuav qee yam dab tsi ntawm tus ntsuj tus plig ntawm tus me nyuam los tsis tau txhij tsis tau txhua. Ces yog li cia rau kuv ua neeb mus saib seb yog zoo li cas. Ces Maum Nyaj Lwg thiaj li nce neeb hlo. Maum Nyaj Lwg txawm ua neeb mus lauj. Thaum no, thaum Maum Nyaj Lwg mus txog rau sab ntsuj plig, Maum Nyaj Lwg txawm tig zoj mus saib rau nws ob me niam tub, ua ciav tus ntsuj plig tub ki twb npaj yuav los yug lawm xwb tiag. Ntxhee Yees thiab tus me nyuam ob tug ntsuj plig nyob ua ib ke. Ntxhee Yees tus ntsuj duab ntsuj plig ces yeej puag thiab tua rawv tus me nyuam tus ntsuj duab ntsuj plig xwb. Thaum no, thaum npaj yuav los yug no lawm ces tus me nyuam tus ntsuj duab ntsuj plig uas yuav los thawj thiab thawj thwm no twb raug hloov los ua ib tug me nyuam ntxim ntxim hlub tag zog lawm. Maum Nyaj Lwg saib zoj yog ib tug me nyuam tub phav phav ntxim ntxim hlub tag zog. Tiam sis txawm nws lub cev yuav yog ib tug me nyuam yaus xwb los nyob rau sab ntsuj plig no nws yeej txawj hais lus, nws yeej zoo ib yam li ib tug neeg loj, nws txawj chim txawj npau, txawj tu siab tib si. Maum Nyaj Lwg saib zoj rau tus me nyuam dawb dawb mos mos tag zog ntawm nws kaw taw khi raws ib txoj hlua hlau tooj liab ploog xwb ntag. Lub rooj ntug rooj qho qhib ntsa paug tos tus me nyuam yuav los mus yug xwb, tiam sis tus me nyuam raug khi cia lawm. Muaj ob tug tim tswv ntsuj plig dab tuag teb zov rawv tus me nyuam. Ntxhee Yees ces tuav rawv tus me nyuam txhais tes tsis tso li ntag, tus me nyuam mas quaj kawg nkaus. Thaum nws pom dheev Maum Nyaj Lwg xwb, ces nws twb paub kiag hais tias tus ntawd yuav tsum yog nws txiv lawm. Tus me nyuam thiaj li pe kiag thov Maum Nyaj Lwg thiab hais rau Maum Nyaj Lwg hais tias, Kuv txiv los thov koj pab kuv thiab. Thaum no lub rooj ntug rooj qho uas yuav los mus thawj thiab thawj thwm qhib ntsa paug tos. Maum Nyaj Lwg ntsia rau Ntxhee Yees los Ntxhee Yees yeej quaj qw thov Maum Nyaj Lwg hais tias kom pab ob niam tub thiab. Maum Nyaj Lwg thiaj li hais tias, Koj niam, neb tsis txhob txhawj na, kuv li mus nrog tus tub zov rooj vag, tus neeg muaj hwj chim hais tej teeb meem no, kuv mam li mus nrog nws tham seb yog li cas. Maum Nyaj Lwg thiaj li ya ntxiag mus txog ntua ntawm tus tub zov rooj vag, ces Maum Nyaj Lwg thiaj li mus noog nws hais tias, Tub zov rooj vag, kuv twb tau hais koj hais tias kom koj xa ntaub xa ntawv mus thov, uas koj twb tso xa ntaub xa ntawv mus thov tib si, kuv tus me nyuam twb npaj yuav los yug lawm xwb, ua ciav koj tseem tso neeg tuaj ntes nkawd thiab, tuaj ntes kuv tus me nyuam thiab es yog ua li cas? Tus tub zov rooj vag thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwg, kuv yeej tau ua raws li koj hais tiag, tiam sis koj tus me nyuam tsis yog ib tug neeg qaum ntuj, nws yog ib tug neeg txim nyob rau dab tuag teb uas heev kawg nkaus li. Nws ces txawm yog Zeej Xob tus phooj ywg Zeej Yim ntag. Tus uas zaum tas los no koj muab ntes tau es xa rov qab tuaj ntawd, mas tus no nws tseem heev dua tus ntawd na. Nws muaj ob qho cuab yeej heev kawg nkaus. Yog nws txhob npaj qhov yuav los yug nyob rau ntiaj teb mas xyov peb puas tseem yuav kov yeej nws na. Tiam sis vim yog nws npaj qhov yuav los yug, thaum no nws tus ntsuj duab ntsuj plig hloov mus ua ib tug ntsuj duab ntsuj plig me nyuam yaus lawm, peb thiaj li ntes tau nws xwb. Tiam sis nws qhov cuab yeej nws muab zais rau hauv nws nrog cev, peb muab tsis tau li. Yog li no kuv twb tau xa xov mus rau saum Tswv Yawm Saub tus uas yuav tso tib neeg los yug rau ntiaj teb lawm, mas nws hais tias ntes kom tau thiab xa rov qab xwb, vim rau qhov hais tias tus neeg no muaj txim txhaum. Nws lub txim twb yeej tag lawm tiag, tiam sis vim yog nws tsoo kev los mus xwb, nws tsis tau txais kev tso cai thiab nws tseem ua phem rau cov neeg zov rooj vag, tus tub xa ntaub ntawv thiab. Mas yog li no nws lub txim txhaum loj kawg nkaus. Thaum no lauj, vim yog Maum Nyaj Lwm nws hlub nws tus tub heev dhau lawm, nws yeej hlub puag thaum hnov dheev hais tias Ntxhee Yees nws cev xeeb tub los xwb, ces nws twb yeej hlub Ntxhee Yees tshaj plaws, tsis pub Ntxhee Yees ua ib qho hauj lwm dab tsi hnyav. Txhua txhua yam nws yeej ua kom Ntxhee Yees zoo siab vim yog nws hlub tus me nyuam nyob hauv plab heev. Thaum tuaj pom dheev ib muag no tas ces Maum Nyaj Lwm haj yam hlub tshaj li qhov qub lawm thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias yog kuv tus me nyuam nws muaj kev txhaum dab tsi, ces nej cia li rau lub txim ntawd rau kuv xwb. Tus tub zov rooj vag thiaj li hais tias kuv yuav pab tsis tau thiab yuav nqis tes ua tej ko tsis tau na. Yog koj xav hais tias li cas los koj yuav pab kom tau koj tus me tub xwb no mas koj mus lawm puag saum ntuj ceeb tsheej, mus thov Vajtswv Yawm Saub saum seb nws hais li cas. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li ua neeb ntxuaj tis ya mus nto plaws puag saum ntuj. Nws txawm mus thov txog Vajtswv Yawm Saub hais tias thov kom Yawm Saub tso cai rau Maum Nyaj Lwm tus me tub los mus yug, vim rau qhov Maum Nyaj Lwm hlub nws heev lawm. Thaum no tus tswv Yawm Saub thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, kuv yog tus saib xyuas rau cov neeg los mus yug thiab los mus rau saum qaum ntuj tiag. Tiam sis koj tus me tub kuv muab saib nws lub txim lawm, nws twb yeej nyob rau hauv tub tuag teb los dhau ntau tshaj li nws lub txim uas nws yuav tau them lawm. Qhov no yeej tsim nyog rau nws los mus yug lawm tiag. Tiam sis vim yog dab Ntxwg Nyoog tsis tso nws los mus, nws thiaj li nyiag tsoo kev los mus. Tiam sis ntawd yog txhaum txoj cai lawm, nws tsoo peb lub rooj vag kub tawg tas. Nws haj tseem ua phem rau cov neeg xa xov, nyiag kev los mus yug yam tsis tau kev tso cai, dag tus tub zov rooj vag los mus yug lawm xwb. Mas yog li no, kuv yuav tsis tso nws los mus yug, kuv yuav coj nws rov qab xa coj mus rau txim dua. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, txawm li cas los thov thiab, kuv tus poj niam twb yuav los so no lawm, kuv hlub kuv tus me tub heev. Yog kuv tus me tub muaj txim txhaum dab tsi ces thov koj rau rau kuv xwb. Thaum no lub tus tswv Yawm Saub thiaj li hais tias, yuav muab ib tug lub txim coj mus nog rau ib tug tsis tau nyob rau sab ntsuj plig no, ua tsis tau li ntawd. Yog li cas los koj yuav kom tseev kom koj tus me tub los mus yug xwb los tau kawg, tiam sis kuv yuav tsum tau rau txim rau nws nyob rau hauv nej ntiaj teb tib neeg. Mas txawm Ntxhee Yees nws mob plab nroj siav nrag nyob rau tim txaj los nws yeej tseem mloog Maum Nyaj Lwm ua neeb ntsuj ntsoov seb yog Maum Nyaj Lwm mus saib nkawd tus me nyuam zoo li cas lawm. Ces thaum Maum Nyaj Lwm hais tej lus no nrog Saub sib tham puag saum ntuj ceeb tsheej, dab tuag teb los lawv yeej hnov thiab yeej paub, vim rau qhov Maum Nyaj Lwm nws yeej xa xov los rau saum yaj no tas li, los sis yog tej lus ntawd ces yeej tham tawm plaws rau saum yaj no rau lawv hnov. Ces thaum no lauj, thaum Ntxhee Yees nws hnov Maum Nyaj Lwm ua neeb es qhia hais tias nkawd tus me tub no yog ib tug neeg txhaum ces ua rau Ntxhee Yees thiab lawv sawv daws poob siab tag li. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm nws thiaj li nug rau Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, yog li ntawd koj yuav rau txim li cas rau kuv tus me tub? Yog koj hais tias nyob rau sab ntsuj plig no kuv rau txim tas kuv tus me tub tsis tau, yog li hauv ntiaj teb tib neeg ces kuv ev lub txim ntawd tas kuv tus me tub puas yuav tau? Yawm Saub thiaj li hais tias, tsis tau. Txawm yog los yog ntiaj teb tib neeg los sis yog saum ntuj ceeb tsheej no, tsis muaj ib leej twg yuav mus ev tau lwm tus lub txim. Leej twg txhaum tus ntawd yuav tsum raug rau txim. Yog li cas los koj yuav tseev kom koj tus me tub tau los yug nyob rau ntiaj teb xwb, ces yog li koj txais qhov ntawm no mus. Tus Yawm Saub thiaj li ib nyuag nrhab tes ua ciav txawm muaj kiag ob lub kauj toog npab ya plho tuaj. Ces Yawm Saub thiaj li hais tias txais ob lub kauj toog npab ntawm ko mus. Txhua txhua hli hmo xiab 15, kuv yuav tsum hnov lub suab quaj qw los ntawm txoj kev mob txoj kev tsim txom los ntawm ob lub kauj toog npab ko zawm. Yog hais tias koj muab ob lub kauj toog npab ko coj mus rau lwm tus coj, txoj kev npam tag nrho yuav poob rau koj ib leeg. Yog hais tias koj muab ib lub rau koj tus me tub coj xwb ho ib lub koj tsis muab, lub uas tsis tau zawm dab tsi ntawd nws yuav me zus me zus kom txog qhov uas kawg nkaus, ho lub tau zawm ntawd los yuav me raws lub ntawd qab thiab. Thaum no koj tus me tub ib sab tes yuav tsum tuv xwb. Ob lub kauj toog npab ko yuav zawm kom txog thaum uas hnov lub suab quaj qw los ntawm tus neeg uas raug zawm ntawd, thiab lub suab quaj ntawd yuav tsum yog lub suab quaj los ntawm txoj kev uas mob tiag tiag, tsis yog ib lub suab dag. Tom qab koj tus me nyuam yug poob thav tau peb tag kis, koj yuav tsum muab ob lub kauj toog npab ntawm ko rau nws coj. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm nws txawm yuav thov npaum li twg los tus txiv Yawm Saub ntawd yeej tsis zam txim thiab yeej tsis kam. Maum Nyaj Lwm saib zoj rau ob lub kauj toog npab, yog ob lub kauj toog zoo zoo nkauj tag zog, ob lub kauj liab ploog ci npluaj xwb ntag. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm os, nws ib ke ua neeb, nws ob lub kua muag mas nrog tawv to, vim yog nws hlub nws tus me tub heev. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li rov qab los txog ntua hauv lub rooj vag. Thaum no nws tus me tub txoj hlua khi ko taw ntawd thiaj li plam plhuav. Thaum no Maum Nyaj Lwm os, nws ua ua neeb tsum kiag, nws rov zoj los txog saum yaj no, Maum Nyaj Lwm mam li saib rau nws ob sab ob lub tswb neeb ntawd ib lub tseem yog lub tswb li qub, tiam sis ib lub ces ua kiag ob nplais, cia li dham kiag ua ob nplais. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li mam nqis plhuav neeb los. Nws saib rau nws lub tswb neeb sab tes uas tus Yawm Saub muab ob lub kauj toog ntawd, ua ciav lub tswb neeb ntawd txawm tawg ua ob nplais lawm. Thaum no ces Maum Nyaj Lwm nws thiaj li paub kiag hais tias ob lub kauj toog npab uas tus txiv Yawm Saub muab los ntawd ces txawm yog ob nplais tswb neeb ntawd ntag. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li mam muab kiag ob nplais tswb neeb ntawd coj los tso kiag ntawm xib teg saib no ua ciav ob nplais tswb neeb ntawd txawm cia li hloov hlo kauv yeem los ua kiag ob lub kauj toog npab. Nws tsis zoo li tej kauj toog npab uas yuav muaj ob tog tw kauv yeem zoo zoo nkauj ntawd, nws yog ob lub kauj toog uas txawj loj txawj me. Yog muab ntxiv rau sab tes loj ces lub kauj toog npab ntawd nws nrov veeb thiab loj kiag tuaj los mus haum rau txhais tes neeg loj lawm thiab. Thaum no Maum Nyaj Lwj nqis plhuav neeb los ces nws tus me nyuam thiaj li mam yug rhev tau los. Ua ciav zej zog tuaj coob coob tag zog. Cas thaum yug rhev tau los tus me nyuam qhwv rawv hauv lub tsho yeej tsis hle li ntag. Tib hnab dej puv nkaus rau tus me nyuam xwb, yug tau lub tsho los yeej tsis hle li, tseem qhwv rawv tus me nyuam. Ces cov pog laus uas tuaj zov tuaj pab muab tus me nyuam ntawd, lawv thiaj li mam muab lub tsho tev kiag saib no ua ciav lawv sawv daws qw zom zaws poob siab nthav lauj. Thaum no tus me nyuam dawb dawb mos mos tag zog tiam sis ua ciav nws muaj ib lub khauj vaub kib, nws nyob rau hauv lub khauj vaub kib xwb, tawm plaub txhais tes taw thiab lub taub hau los tiam sis nyob rau hauv lub khauj vaub kib xwb lauj. Thaum no ces lawv muab tus me nyuam tso kiag rau ntawm ntxhee yees ib sab xwb, lawv sawv zom zaws tuaj deb zog ntsia ua ciav yuav txawv ua luaj li. Maum Nyaj Lwj thiaj txeem zog los saib, ua ciav lub ntsej muag tes taw yog tes taw neeg, ntsej muag taub hau los yog neeg, tiam sis nkaum raws hauv lub khauj vaub kib xwb lauj. Thaum no tus me nyuam mam li ob txha dej ces mam li noog kiag mas quaj ib nyag tam sim. Tej tug ntshai ntshai ces cia li tawm plaws khiav los mus tsev lawm. Thaum no lauj yog ib qho uas txawv kawg nkaus, ces lawv txawm coj mus hais thoob zej thoob zos hais tias niam Xeev Laus yug tau ib niag me nyuam vaub kib xwb, mas zaum no tsis yog me nyuam neeg lawm, yug tau ib tug nyuam dab lawm xwb. Thaum no ces tsis muaj leej twg tuaj koom li lauj. Lawv sawv daws hais nroo ntws, Maum Nyaj Lwj los poob siab tag. Mas qhov uas Maum Nyaj Lwj tus me tub no yug los es muaj lub khauj vaub kib ntawd, mas lub khauj vaub kib ntawd yog nws lub yias thaiv tej cuab yeej thaiv ntaj thaiv hneev uas zeej yim nqa puag hauv dab tuag teb los mus. Ces nws ob qho cuab yeej no nws muab zais nrog nws lub nrog cev, ces thaum los yug los nws txawm nqa los yug thiab. Thaum no lauj, txawm hais tias zoo li ntawd zej zog yuav ntxub thiab ntshai npaum li twg los Maum Nyaj Lwj thiab Ntxhee Yees nrog rau tsev neeg sawv daws yeej hlub tus me nyuam kawg nkaus li. Thaum no lauj, tom qab tau peb tag kis, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li muab nws tus me tub tis lub npe hu ua Zeej Yim no. Tom qab hu plig tas ces Maum Nyaj Lwj thiaj li muab lub kauj toog npab kho rau Zeej Yim coj, ho Maum Nyaj Lwj muab ib lub rau Maum Nyaj Lwj coj lawm. Thaum no lauj, tsuas yog tos puv hli ces lawv sawv kev rov qab mus rau sab Tuam Tshoj xwb. Ces Maum Nyaj Lwj nkawd tus me tub yug thaum hnub xiab peb, ces tom qab Ntxhee Yees nkawd nyob nruab hlis los tau 12 hnub xwb, ces tab tom ncaj kiag rau hmo xiab 15 lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws txawm tsis nco qab hlia txog tus txiv yawg Saub tej lus hais lawm. Maum Nyaj Lwj nws tseem tab tom puag puag nws tus me tub nyob rau ntawm ntug cub xwb, Ntxhee Yees nkawd ob leeg mas tham luag ntxhi. Ua ciav tam sim ntawd Maum Nyaj Lwj txawm hnov zawm kiag rau Maum Nyaj Lwj txhais tes, ua rau Maum Nyaj Lwj ceeb plaws, nws saib kiag rau lub kauj toog npab. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li cev kiag tus me tub rau Ntxhee Yees puag. Ces tam sim ntawd Maum Nyaj Lwj txawm pom nkaus rau nws txhais tes. Ntxhee Yees thiaj li nug hais tias, Koj txiv, yog ua li cas lawm? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Kuv nyob nyob cas lub kauj toog npab no cia li zawm kuv txhais tes tuaj. Ntxhee Yees thiaj li hais tias, Koj txiv, cas koj ho tau lub kauj toog npab ntawm ko? Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li nco dheev txog lub kauj toog npab no yog nws tau los ntawm tus txiv yawg Saub ntawd ntag. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li nco dheev txog tus txiv yawg Saub ntawd tej lus hais uas nws hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, txhua txhua lub hli thaum hmo xiab 15 lub kauj toog npab ntawd yuav zawm tus me nyuam kom txog qhov uas tus me nyuam lub suab quaj qawv los ntawm txoj kev mob. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li saib kiag rau nws tus me tub. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Koj niam, saib wb tus me tub seb. Ntxhee Yees thiaj saib kiag, Ntxhee Yees thiaj hais tias, Ua ciav tus me tub lub kauj toog npab thiab neb ob lub yuav sib thooj ua luaj li. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwj twb txhos caug ntua, tuav rawv nws txhais tes tshee nyuj nyo, ua tib tug ntsej muag hnyav tsu lawm. Ntxhee Yees thiaj li yuav muab lub kauj toog npab hle ntawm tus me tub txhais tes, tiam sis thaum no hle li cas los hle tsis laib, zoo yam li tsis haum txhais tes hle li lawm. Tiam sis lub kauj toog npab ntawm tus me tub txais tes ho tsis zawm, vim rau qhov hais tias lub kauj toog npab uas Maum Nyaj Lwj coj ntawd nws cia li zawm los kawg li ntawd lawm xwb. Ces raws li tus txiv yawg Saub hais, yog yuav zawm ob lub kauj toog npab yuav tsum zawm kom los luaj ib yam nkaus. Tiam sis thaum ib lub loj ib lub me, ces lub loj ntawd yuav zawm los kawg kom txog qhov uas hnov lub suab quaj xwb nws mam li tsum. Thaum no lub Maum Nyaj Lwj niam thiab Tsav Txuj lawv thiaj li sawv vij voog los thaum hnov Maum Nyaj Lwj nws txhos caug thiab ntsub ub wg. Lawv mam saib kiag rau lub kauj toog npab ntawm Maum Nyaj Lwj txhais tes zawm txog qhov hais tias ti nkaus txha. Thaum no ces Maum Nyaj Lwj ntsej muag nce ntshav liab ploog, ntxheej yees, nws thiaj li rub tuav nkaus rau Tsav Txuj ceg ris thiab hais rau Tsav Txuj hais tias, Tij laug, ua li cas los tau, nrhiav dab tsi los pab kom tau kwv Maum Nyaj Lwj tam sim no. Maum Nyaj Lwj thiaj li tso plhuav nws txhais tes thiab rub zog rau Tsav Txuj thiab hais rau Tsav Txuj hais tias, Tij laug, tsis txhob pab, yog koj daws tau lub kauj toog npab ntawm kuv txhais tes lawm yuav mus zawm kuv tus me tub. Thaum no lub Maum Nyaj Lwj kua muag txias txev vim rau qhov hais tias mob kawg nkaus. Nws ntog nrov poog nrab qaum dav zom hniav nrov qib qawg. Nws ntsub ib zaj ib zaj ua rau nws tej leeg caj pas mas sawv ntsuab xiab luaj nkaus li ntiv tes. Thaum no Ntxhee Yees thiaj li muab kiag tus me nyuam rau nws niam puag. Ntxhee Yees ces tau tib qho tuav Maum Nyaj Lwj ob txhais caj npab thiab khawm Maum Nyaj Lwj ruaj ruaj xwb. Maum Nyaj Lwj ces nti ua lim ua lob nrov pig poog rau hauv av, khwb rwg taub hau khooj nkoos rau hauv av ntxeev tiaj los nyom ua nws hauv siab nqa hlo xwb. Thaum no lub zawm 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 txog qhov hais tias Maum Nyaj Lwj qua qawm tawm los, quaj ntsaj ib zaj ib zaj. Thaum Maum Nyaj Lwj lub suab quaj suab ntsaj ntawm lub kauj toog npab ntawd zawm nto plaws, ces lub kauj toog npab thiaj li mam xob zog xoob zog tuaj mus. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwj mas txog siav qhi, qhov muag ces nro tag. Thaum lub kauj toog npab nws xoob zus xoob zus txog qhov hais tias rov qab hle kiag tau lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws thiaj li muab hle tsuj tsuag cuam nrov nrib nreeb rau nraum zoov xyov yog nws dhia nws rau qhov twg li lawm. Ntxhee Yees thiaj li xuas zog ntawm Maum Nyaj Lwj tej hauv siab thiab tej xub pwg hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj txiv, zoo li cas xwb, muab koj txhais tes kuv saib seb. Thaum no ces Maum Nyaj Lwj lub zog ntaug nphaws pw nthi rau ntawm Ntxhee Yees xub pwg. Ntxhee Yees mam li muab Maum Nyaj Lwj txhais tes coj los saib kiag, lub kauj toog npab ntawd zawm ua nws ti nkaus txha, pom txoj kab ces liab ploog doog ntshav dub nciab. Txhais tes ces o nkoos lam, tshee hnyo caw yaum tag li lawm. Thaum no Ntxhee Yees thiaj li muab kiag nws tus me tub lub yuav muab hle pov tseg thiab no. Tiam sis thaum no Ntxhee Yees hle npaum li twg los hle tsis tau, tsis zoo li Maum Nyaj Lwj lub es hle kiag thaum twg ces tau thaum ntawd. Tiam sis lub uas khiab rau nws tus me tub ntawd ces hle tsis tau li lawm, vim lub kauj toog npab paub hais tias tus ntawd yog tus neeg txhaum tseeb tiag, ces lub kauj toog npab thiaj li tsis kam hle tawm los mus. Thaum no lauj, Ntxhee Yees thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias yuav ua li cas thiaj hle tau lub kauj toog npab. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias hle tsis tau lawm. Lub kauj toog npab ntawm ko yog txhob txwm tsim los rau wb tus me tub xwb. Yog nws paub hais tias yog wb tus me tub lawm nws yuav tsis kam hle ntxiv. Thaum no lauj, Ntxhee Yees nws thiaj li noog rau Maum Nyaj Lwj hais tias, koj txiv, tej no yog dab tsi tiag, koj sim qhia kom tseeb tseeb rau peb seb. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li mam hais rau Ntxhee Yees thiab lawv sawv daws hais tias, koj niam, kuv twb xav hais tias cia kav liam cia rau kuv ib leeg xwb, kuv mam li ris kom tag tej no. Tiam sis txawm li cas los kuv yuav tau qhia kom tag qhov tseeb rau nej sawv daws thiab peb. Wb tus me tub yog ib tug neeg txim, yog ib tug neeg txhaum dim puag hauv tub tuag teb los mus xwb. Li ntawd Tswv Ntuj thiaj li tsis pom zoo rau los yug. Tiam sis kuv mus thov thov ces Tswv Ntuj thiaj cia los yug, nws thiaj li muab ob lub kauj toog npab no los ua qhov pov thaiv kom wb tus me tub txhob khiav dim mus tsim kev kub ntxhov rau lwm qhov, thiab nws yuav rau txim rau wb tus me tub txhua txhua lub hli thaum hmo xiab 15. Lub kauj toog npab no yuav zawm kom tus neeg uas nws zawm ntawd lub suab quaj nto plaws tawm los ntawm txoj kev mob, nws thiaj li yuav mam tsum. Thiab lub suab quaj ntawd yuav tsum yog lub suab quaj ntawm txoj kev mob tseeb tiag, txog qhov tias lub kua muag ntws yaws tawm los. Txawm yog Yawm Saub yuav rau txim hnyav npaum li ntawd rau wb tus me tub los nws twb tseem tsis tau zam txim thiab. Thaum twg wb tus me tub muaj hnub nyoog txwm kiag 12 xyoos, hnub ntawd lub kauj toog npab no yuav zawm nws ob txhais tes kom txog qhov nws txoj sia tu. Thaum hnov dheev li no lauj, ua rau Ntxhee Yees nws ib pa hlob pa yau. Thaum no Ntxhee Yees nws txhawj xeeb heev, nws txhawj xeeb thiab mob siab hlub nws tus me tub npaum li no, txog thaum kawg tseem yuav ncaim mus thiab yog li yuav ua li cas. Ces Ntxhee Yees thiaj li quaj kiag tawm los, thiab thaum no nws tsis tau muaj zog heev thiab. Ces qhov uas Maum Nyaj Lwm hais no ua rau Ntxhee Yees lub siab poob, txog qhov hais tias nws cia li yuav tsaus muag tam sim li. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li muab phua tub dej coj los so so Ntxhee Yees tag. Ntxhee Yees nws lam pw xwb, tiam sis nws yeej xav ntsoov txoj kev mob uas nws tus me tub yuav tau txais, zoo yam li puag ta Maum Nyaj Lwm tau mob ntawd. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiab Ntxhee Yees nkawd nyias zaum nyias tig nyias ib sab tsis tsaug zog li. Lig lig ib tag hmo lawv nyias mus pw nyias zom zaws tag lawm. Ua ciav kaj ntug tag kis, Maum Nyaj Lwm pheej ai pes plag, ho Ntxhee Yees nws tsaug tsaug zog ntsaws nruj nris nram qab cub xwb. Thaum no Maum Nyaj Lwm xav xav ces Maum Nyaj Lwm thiaj li rov qab mus nrhiav lub kauj toog npab uas nws muab cuam rau nraum zoov lawm. Ua ciav nws mus nrhiav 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 txog qhov twg los tsis pom. Nws nrhiav nrhiav tag mus yaws tej niag qab txias qab nruab txhua txhua yam nyob nraum zoov nws muab yaws ib daig zuj zus tuaj mus tag los tsis pom li. Tej niag qab nroj, Maum Nyaj Lwm nrhiav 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 tag txhua txhia qhov chaw los tsis pom. Ua ciav Maum Nyaj Lwm los zaum tib tug txog siav qhi, nws mam saib no ib nyuag ci pem nws lub thaj neeb tuaj ntsa tuaj mus rau nws qhov muag. Maum Nyaj Lwm thiaj li maj mam tsa zoj taub hau mus ntsia no, ua ciav lub kauj toog npab, xyov yog leej twg twb muab khaws los xyov yog nws los nyob nws pem twb los nyob pem thaum twg lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li sawv tsees mus saib zoj yog lub kauj toog npab tiag. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li rov qab muab lub kauj toog npab ntawd looj zog rau nws txhais tes, vim nws paub hais tias yog nws tsis looj li ntawd lub kauj toog npab yuav tuaj mus zawm nws tus me tub, kom mob npaum nkaus li nws tau mob ntawd thiab mas xyov nws tus me tub yuav cas nyiaj ntxees tau, tus me tub tseem mos ab ua luaj li. Thaum no Ntxhee Yees thiaj ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm os, nws maj mam los ntawm Ntxhee Yees nkawd ob me niam tub. Maum Nyaj Lwm thiaj li los hais rau nws tus me tub hais tias, Me tub, txiv thov txim nawb, txiv muab tsis tau txoj sia nte dhawv rau koj nrog txiv nyob mus ib niaj ib txhis, tiam sis txiv yuav thov tiv nyiaj ntxeem txoj kev mob, tsis pub kom txiv tus me tub no mob qhov twg. Txiv hlub nws heev na, es nws kav tsij loj hlob tuaj. Thaum no lauj, Ntxhee Yees thiab Maum Nyaj Lwm nkawd quaj quaj tag zog, vim paub hais tias tus me tub yuav tsis nrog nkawd nyob mus tag ib sim. Thaum Maum Nyaj Lwm yuav los ntawd tus yawg Saub tau hais li ntawd rau Maum Nyaj Lwm tseg lawm, hais tias thaum twg yog tus me tub txwm 12 xyoos xwb, ob lub kauj toog npab ntawd yuav zawm kom txog qhov tus me tub txoj sia tu. Thaum no txawm hais tias tus me tub yuav muaj lub khaub vaub kib ntawd los nws yog ib tug me tub uas dawb dawb thiab ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Ces lawv nyob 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 los txog kiag thaum Maum Nyaj Lwm tus me tub Zeej Yim nws txwm hli kiag lawm lauj. Nws puv hli ces Maum Nyaj Lwm thiaj li mus hais rau Maum Nyaj Lwm lawv ib tug txiv ntxawm uas yog ib tug neeg thoob tsib tog nrog noj tau hais tau thiab coj lus yog. Maum Nyaj Lwm txawm mus hais rau nws hais tias, Txiv ntxawm, kuv tsis tau hais rau koj, tiam sis tus kwv tij uas tuaj nrog kuv nyob tau ib lub hlis no, nws rov qab tuaj, yog nws tuaj hais kuv kom kuv mus pab kuv tus tij laug Vwm Xeeb Pov tsim teb kho chaw, tiv thaiv lub teb chaws kom nyob thaj yeeb. Yog li no tsis muaj caij nyoog thiab, ces kuv tuaj hais koj tso, ib nyuag pliag no nej tuaj los pem kuv tsev, ntshe kuv yuav leg kuv lub luag hauj lwm no rau koj, vim kuv xam tag hauv lub zej lub zog no pom koj tib tug thiaj li yog ib tug neeg coj lus yog, noj qab hnov xaiv, thoob tsib tog nrog xwb. Ces yog li kuv yuav mus lawm, kuv yuav hle kuv lub luag hauj lwm no rau koj nawb. Txawm li cas los nej sawv daws tuaj pem kuv tsev tso, kuv li mam muab tham kom sawv daws paub, thiaj li mam muab tham seb nej sawv daws cov neeg hauv lub zej lub zos no ho nyiam tsum rau leej twg los ua tus coj mus li yav tom ntej. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm tus txiv ntxawm uas yog tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu ntawd nws txawm quaj quaj rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, koj txiv twb mus lawm, thiab cia siab hais tias tshuav koj nrog peb nyob yuav hlub yuav pab peb, yog li koj tsis txhob ncaim peb mus thiab. Tiam sis li cas los Maum Nyaj Lwm yuav mus xwb. Ces thaum no tom qab uas Maum Nyaj Lwm nws tau hle nws lub luag hauj lwm ntawd uas yog tus thawj tswv zos, tus txwv xeev laus nyob hauv lub zej lub zos Xab Xeeb no rau tus txiv ntxawm Nyiaj Tsu ntawd lawm, Maum Nyaj Lwm thiaj li muab tej nyuj tej nees faib rau kwv tij tag. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tau sawv kev nrog Tsav Txuj mus thiab coj tag nws ob tug niam thiab Ntxhee Yees nrog rau nws tus me tub Zeej Yim lawv sawv kev rov qab mus rau sab Suav Tuam Tshoj lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.